Hanya Mana ya? poho mentang yang lungjak lewek nyonya, bohu kude, bohu kampung, bohu dusun, bohu kota, bohu bak warung, bohu bak tempat-tempat berangkau. Sabi-sabi tanyang dia urang Bang Chandra, sabi-sabi tanyang dia urang Bang Chandra. Yang kenyan ilung ayah sama ke dumho lungjak tayang Bang Chandra. Nya. Menyomenan Ya? kiban mesti awak dro ke kupu jodoh ke deh Bang Chandra je. Jut. Ila long tem. Bang Chandra. Bukan tem awai long Tuhan long kan kah. Hai ilung ko pula si kum kawen kan kah mentang. Ikah ka mengkawen ngagam lain ilung tetap Bang Chandra hana kiwaju Tuhan long kan kah pedinton ke. Hai ilung pilih pula si kan kah mentang. Pum kawen kah ile. Titi malam kajang ngagam pum kawen lah. Oh berarti apa gahanyan ikah picang kelak ke kajak ngagam suruh supuk ke pegah gol. Apa pun je nak tero ke. Apa gah ke gop. Hai abah ka betu kecang-kecang raya apa? Putra kecang elong menu abah lo aku. Menu abah. Bagi aku gelo. Hana ya. Tiap malam ijak ngagam dong nalu dua mata. Iji bersama si. Dari bengok sampai melah nai wawa si Iji. Buka. Jino, ayah yang atu tanya mendu. Saboh ayah berkahwin. Chandra. Nak le? Long. Nya. Kepukan hak ranan. Hai anak buka pagi dah hak man. Kiban. Man sabohnya andro ke hitanyang dah sabi leurung. Nya. Mbak ji pitanyang leurung, mbak long pitanyang leurung. Jadi Meno mentang. Dro ke ku kawin ke deh ngawaknya. nyawaknya dua. Pane awaknya dua kan kamu kawin nikah nyo yang tuha. Ya. Nyo yang lebih dua yang kamu kawin nikah ke yang tuha ile. Padik maya menjelame. Hai pu padi manyam jelame kakak hana saban dia anak biasa menyo anak biasa. Dia jelame berangkadum nyo payah kabuh jelame uet pluh manyam. Belum mayam. Kanak pegah mahai dat. Nyo manusia langka hana saban dia urung biasa. Belum mayam. You menghijino duduk si manyam. juta. Belum mayam. Serto 60 juta. Sedangkan ilung gaji 1 juta di bulan. Jadi menyokong sapat ke you menjelame ji. Watena umur 60 tahun. Baru sanggup kum kawin dengan ji. Kiban mbak dro kena. Ilung ayah menyu 60 ton hae dompre. Mate ilung hampir rasa ada ko. Mahal dompre ilung ayah manteng 60 ton. Mu 70 ton pijut ilung. Bah rayu nak dirayu ke cuti. Pajan rayu ku besok sampai tuha-tuha ko toyo kan manteng dia tapi yang rayu aku. Oh baki apa gah menan ikat pipat pincit acan. Buka. Kiban menurut dro Chandra. Hai menyok mundur leung. Mana ya. Nakira kilo menang jut. Padik 3 kilo tinggal itat 5. Putra, Nakira kilo. kau fikir anak long anak lima pui le cak. Anak hanya anak rupanya kena fikir lo kakak pegah kada kira. Kasangkanyo anak lima kemak megang ku nak poblau. Hai Ya ni. Hai. Baik le ka buka haba. Sedeli ka kajak rumah long. Nyan haba kayak pegah. Igo bagu usaha lempah trip anak ke. Dari pon tanyo tajuk ikula. Anak cari kayak pak kapal lawaka. Hana malegu. Na ning ubi anak puyo kape belum manyam. Gepike ni belum manyam yan. Mio tablo kerepuk cenge. Saboh kampung yo habis dah bagi bandung murung.